Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү доҕоттор, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин уонна дьэ Саҥа дьыл өрөбүллэригэр аһыы-аһыы ханнык киинэлэри көрүөххэ сөбүй диэн боппуруоскутугар эппиэттээрибин эһиэхэ анаан биэс киинэни таллым. Күндү доҕоттор, бу буоллаҕына олох саамай үчүгэй киинэлэр эйин диэн буолбатах, просто бэйэм тус санаабар үчүгэй киинэлэри таллым. Дьэ онуттан өскөтүн эһиги бу видеоны сөбүлээтэххитинэ лайк туруоргутун, подпискаларгытын умнуман, эһигини кытары Николай Ате сахалыы обзор саҕалаатыбыт. Бэһис миэстэ Старый Новый год. Бу киинэҕэ бастакыбын элбэх звезда биир киинэҕэ уһуллубуттарын көрбүтүм. Саҥа дьыл күнэ, Нью-Йорк куорат, араас дьылҕа, араас дьон олоҕун субу хартыынаҕа көрүөххүт. Елки игин курдук сымыйа баҕайы саҥа дьыл атмосферата буолбатах. Киһи истиҥ иһирэх санааҕа ылларан көрөр киинэтэ. Киһи соһуйуоҕун бачча элбэх биллэр-көстөр артыыс баара сюжетар дьаппат. Режиссер Гарри Маршалл бэйэтин үлэтин баҕас бэккэ оҥорбут. Кастыгар киирдэххэ маннык артыыстары көрөбүт. Хиллари Суэнк, Хелли Берри, Эштон Катчер, Мишель Пфайфер, Сара Джессика Паркер, Роберт Де Ниро уонна даҕаны өссө даҕаны элбэх биллэр-көстөр артыыстар. Түмүктэн эттэххинэ сүрдээх чэпчэкитик киһи сүрэҕэр киирэр киинэ бэрт табыллыбыт диэххэ наада артыыстар бэйэлэрин оруолларыгар бараллап бачча оонньууллар. Онон күн доҕоттор Старый Новый год эбэһээт көрөөрүн. Төрдүс миэстэҕэ кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс. Бу киинэни көрө илик саха диэн суох буолуохтаах. Ол эрэн Саҥа дьыл аайы төннөн кэлэн көрөрбүтүн ким даҕаны боппот. Талааннаах уолаттар детсадтар Роман Дорофеев режиссуратынан саамай тыка сылдьар кэмнэригэр уһуллубут хартыыналара диэтэхпэ сыыспаппын. Сюжетын ылан көрдөххө, эмиэ Старый Новый год курдук хас даҕаны дьылҕа дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар олохторо күстүү оргуйарын көрөбүт. Бу киинэҕэ буоллаҕына аан маҥнай Степан Порядин, Игорь Говоров дуэт курдук Саха сиригэр биллибит-көстүбүт киинэлэрэ буолар. Детсадтар комедия жанры сатыылларын бары бэркэ диэн билэбит. Ол эрэн субу киинэҕэ хас биирдии сыана барыта күлүүлээх, хас биирдии образ харизмалаах, сорох киинэ тыллара норуот туттар тыллара буоланнар билигин даҕаны сорох-сорохторго актуальнаһын бүтэр илик буолуохтаах. Онон күндү доҕоттор кыһын тымныы эрээрэн дьоллоох дьоҥҥо ичигэс, эбэһээт холбоон көрөбүт. Үһүс миэстэ Клаус. Мультик режиссера Серхио Павлос, кини буоллаҕына испанскай аниматор, режиссер, сценарист буолар. Бу мультик үчүгэйэ диэн фантастиканы уонна дьиҥнээҕи кытта быһах суһар. Санта Клаус хайдах үөскээбитэ буолуой диэн теория быһыытынан дьиҥнээххэ майгынныыр холобур баар. Ол эрэн Саҥа дьыл аптаах алыба эмиэ миэстэтигэр киһини толкуйдатар гына көстөр. Тус бэйэм сөбүлүү көрбүтүм диэн уруһуйун кини 3D буолбакка 2D-нан оҥоһуллубута төптөрүтүн быдан ордук курдук көстөр. Сценария, сюжета типичнэй тэпсиллибит темаларга буолбатах. Мультик хайдах оҥоһуллубутун кэпсээтэххэ, 2015 сыллаахха тизерэ оҥоһуллан күн сирин көрбүт эрээри, улахан үбү-харчыны студиялартан эрэли ылбакка кыайан тахсыбатах. Онтон 2017 сыллаахха аатырбыт Netflix-тар ылбыттар даҕаны устуохха диэбиттэр. Сыыспатахтар диэххэ наада, Клаус 2019 сыллаахха оҥоһуллан тахсан баран, Оскарга кыайыахтааҕын Диснейдэргэ хотторбута. Бюджета даҕаны 4 миллион долларга уһуллубут буоллаҕына, Америка Холбоһуктаах Штаттарын прокатыгар 104 миллиону хомуйбут. Күнү доҕоттор сюжетын игин кэпсии барбаппын, эбэһээт булаҥҥыт көрүн, оҕолор эрэ буолбакка улахан да дьон көрөн астынар мультига. Онон Клаус биһиэхэ бүгүн үһүс миэстэ. Иккис миэстэ «Со мной вот что происходит». Эмиэ бу киинэ Саҥа дьыл күнэ, Москва куорат, күннээҕи олох ыарахаттара, үлэ, дьиэ кэргэн түбүгэ. Сүрдээх боростуой сюжеттаах. Сюжета боростуой буолан төптөрүтүн геройдарбыт олохторун быдан сиһилии көрөр курдукпут. Киһи көрөн эмиэ да күлэр, эмиэ даҕаны хараҕын уута кэлиэн сөптөөх хартыыната. Туох даҕаны пошлайа суох юмордааҕы киинэ биир сүрүн кыайыыта буолар. Киинэ билиһигэр көрбүтүм сүрүн оруолларыттан биирдэстэрэ режиссер бэйэтэ буоларын билэн бараммын соһуйбутум аҕай. Шамиров уонна Куценко актерскай үлэлэрэ аһара үчүгэй буолан, көрөөччү бу киинэни ылан биир тыынынан көрөн биһиэн сөп дии саныыбын. Бу киинэни буоллаҕына мин бэт комедиан сүбэтинэн кини бэйэтин тобугар укпут этэ, ону ыламмын көрбүтүм. Оннаттан кэмсэммэтэҕим элбэх үчүгэй киинэ. Эбэһээт булан көрүн доҕоттор ютубка ылан босхо көрүөххүтүн сөп. Ютубка баар. Күннээҕи олохпутугар кыраттан үөрэргэ үөрэниэххэйиҥ. Бастакы миэстэ «Однажды в Токио». Киинэ режиссера Сатоси Кон сюжетыгар кылгастык киирдэххинэ үс персонаж бар. Алкоголик бродяга Джин, теща буола сатыыр дьээдьэ, ол эбэтэр трансвестит Хана уонна дьиэтиттэн күрээбит кыыс оҕо Миюки буланнар Токио куорат уулуссаларыгар олороллор. Олохтон кэлэйэн, туох да суобаһа эрэлэ суохтук олохторун күннэрин күннээҕи ас көрдүүргэ, хонор сир көрдөнөргө анаабыт дьон буолаллар. Дьэ ол дьадаҥы дьоммут уулуссаҕа бөх быыһыгар кыһыл оҕону булан ылаллар уонна олохторун лаппа уларыталлар. Бастан туран Сатоси Кон диэн гениальнай киһини кытары кыратык да буоллар билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Түргэнник быһаардахха кини Хаяо Миядзаки диэн улуу художникка эппиэт биэрэр киһи диэтэхпэ сыыспаппын. Ол эбэтэр туйаҕын хатарааччы да диэххэ сөп. Сатоси үксүн устар темата сюрреализм, ол эбэтэр иллюзия уонна реальность быһах суһууларын сөбүлээн көрдөрөр. Perfect Blue хартыынатын көрдөххүтүнэ Сатоси буочарын өйдөөн көрүөххүт. Сатоси Кон аниме диэн өйдөбүлү мультик курдук буолбакка эрээри киинэ курдук ылынарга улахан кылаатын уурбута. Однажды в Токио онно холобур буолар. Бастан туран субу киинэ оҕолорго анамматах, художественно ылан көрдөххө эмиэ боростой мультик диэххин киһи тыла өҕүллүбэт. Хартыына геройдары киинэ тухары дьылҕа эбэтэр таҥара көмөтүнэн араас түгэннэргэ түбэһэн буһан-хатан олохторун көрүүлэрин тосту уларыталлар уонна бүтэһигэр киһи курдук харахтарын арыйаллар, олоххо миэстэлэрин булаллар. Бродяга буоланнар социальнай мусор эрээрилэр кимнээҕэр ордук дьон буолан көстөллөр. Сатоси Кон Токио куорат социальнай боппуруостарыгар хоруйдаах киһи дууһатын таарыйар киинэни устубут диэххэ наада. Общество бэйэтэ даҕаны билбэккэ дьону туратан биһэрин режиссер социальный комментарий оҥорбут диэн критиктэр этиилэригэр мин сөпсөһөбүн. Күн доҕоттор хайдах эрэ ыарахан баҕайы киинэ курдук дии санааман төттөрүтүн сүрдээх интэриэһинэй, приключениялаах, күлүүлээх, экшеннаах хартыына хайаан даҕаны эбэһээт холбоон булан көрүн Однажды в Токио бүгүн биһиэхэ бастакы миэстэ. Өскөтүн эһиги бу видеону сөбүлээбит буоллаххытына лайкта турорун сөбүлээбэтэх буоллаххытына тоҕо сөбүлээбэтэххитин эмиэ аллара хоруйун сөбүлээбит буоллаххытына эмиэ аллара хоруйуоххутун сөп. Доҕоттор оттон барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан өссө биирдэ ититик синник эҕэрдэлиибин. Кэлэр сыл эһиэхэ туох баар үтүөнү, кэрэни, ситиһиилэри аҕаллын. Эһигини кытары бииргэ буолла Николай Ате сахалыы обзор. Көрсүөххэ диэри.